Horas madihamu saluhutna. Hami parhalado pasahaton selamat hari Minggu Tuhan. Buku ende nomor 10 walu ayat sada ro di ayat tolu. Hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi porbadia na tumopa langit dohot tanoon amin. Sai pabotohonon mudo tuau akadalan hanguluan gok dolas ni roha di adopan ni bohim aka hasudungan ni rohado di siamunu saleling ni lelingna. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata parguguna sahatu dosan namandok ngolete rohami tuho ala dipapatarho doho tuaka si pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus sai asi roham sai payan madihami ro di pinoparnami barita nalui jala pararat mai tu saluhut bangso asa bicar sondang ni hasangapon mi dot di akana hudul di halolomon dohot nandi nilinggoman ni hamatian mar hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Undul mahamu marende mahita sian buku ende nomor 75 ayat sada dohot tolu.
hon hamuma patik ni debata, ima sian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata, iang gosoture dalanna. Ai hona uhum naso dosogot aka namar siniang di guarna. Dia do lapatini i ondo. Ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang manggansi, marhite-hite guarni debata. Ai dinatar sosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do si dohonon guarni debata. Ima sahatna atau rap menggidogugu mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, sai pargugu imahami, mangulahon na umbar tu patikni. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor toru 122 ayat sada dohotolu. Tato potima dosa tatu joloni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan. Para siroha midahami dadangolon. Narudo hami tujolom manopoti dosa nami nagudagi. Di bagasan hajahatan dohami tubuh. Jaladang adong haporsyong di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu. Macai godang do pangalisyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan ala ninigan di basam dot asini roham. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangalisyon nami. Say ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus marpuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Tangihon hamu mabaga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Para siroha jala pardengan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibain tu hita hombar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Ndul mahamu. Marinde mamuse hita sian buku ende nomor 378 ayat 1 doho 3. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imanatar surat di parjamita opat mamuka sian ayat sia sahat rodi ayat 12 tajaha mamar sikat sorin. Tagonan tahe mardongan iba sian napujung alamu badengganna molerap marsaulihon parbuen nina uni ulani. Ay molo tinggang nasada. Pakai hewan hidungan nama ibana. Alay tarjepo si tutuma halak na pujung molo tinggang ibana. Alas adong dongan na paheheon ibana. Songoni molerap modom dua halak masih anggoran manasida. Alai behama lasna anggo di halak na punjung. Muratalu gogo anggo punjung sahalak. Tupa manahan anggo dua halak nasida maradokpon alona. Jalatali natinolu maul dotos. Ido sahatna martua dona tumangion hatani debata jalana upepsa. Amin. Marinde mahita sian buku ende nomor 268 ayat 1 doho 3. Guru
tindakon maha porsetai songo nahina tindakon idongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea dibaca Jehovah ido ama parbuguna satu dosa natuma palangit tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai imana dijubon si Maria naga begabian serton di parbadia andorang soabubuan ido tuhata natu mau nabernit di panggungan silatus nama te terpajar do ibadah di hau pinat silang natua tuban turundung di tano namulang mamulu diari patoluhon nama naik tu surgo lau bundul di siang di bata Jehovah amanai pargogona suatu dosani di sima ibana pamulak sogo tetanon mamului halak namulu dohot tamate au porsea diton di parbadia jaladon sadok kuliah nabadia Uria atau panyahala Kristen akan abadia dohot di hasil dosa dohot di hatain mandok mulak mulu sogot daging halak mate dohot di halon surah sudah amin dul mamu tabegima kursian sektor Sion.
Rion. Titing ni huriata minggu tanggal 26 Januari 2025. Na perjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu patuluon dung Epipanias. Dohok topik hibul dagingi alai torop ruasna. Na paduahon padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 di permingguan bahasa Batak pukul waluip nanengro patupaun ni huriata do padidion nabadia tu anak kon ni huriata. Pinangido tu natoras naneng mendaftarhon anak konna asa mengisi formulir pendaftaran. Na patuluhon bona tahun. Nomor 1, sadarion Minggu tanggal 26 Januari 2025 pukul waluip di Patupado bona tahun seksi remaja maringanan di Serbaguna C na niuluhon ni Amang Padita Ferdinand Huta Barat. 1A sadarion Minggu tanggal 26 Januari 2024 di Patupado bona tahun paduan suara gabungan di bagas ni keluarga S Sinaga Eli Borisi Tumorang nama ringanan di Puri Cinere, Jalan Megabendung Blok A1 nomor 3 Cinere. Naniluon ni Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Nomor 2 hari Senin tanggal 27 Januari 2025 pukul 10 WIB. Seksi Sekolah Minggu HKBP Kebaran Baru naik Patupau Bonatau maringanan di Serbaguna A naniluon ni Amang Pendeta Liston Butar-Butar. Nomor 3 hari Senin tanggal 27 Januari 2025 pukul 10.30 sektor Sauduran naik Patupauan Bonataon maringanan di Cafe Branda Jalan Kiai Ahmad Dahlan Jakarta Selatan. Naniuluan ni Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Nomor 4 hari Rabu tanggal 29 Januari 2025 pukul 10.06 WIB Glorious Choir naik Patupauan Bonataon maringanan di Serbaguna A naniuluan ni Amang Padita Liston Butar-Butar. Napaupaton selama ulang tahun hari hatu tubuh doho ulang tahun hari Parbagason. Parhalalu doho ruas ni huriata pasaton selama ulang tahun hari hatu tubuh doho selama ulang tahun hari Parbagason tu sudah ruas ni huria. Na tubuh manang marbagas di tanggal 26 Januari saat tu tanggal 1 Februari nanengro saya tu hatta ma nama masu-masu molutung adong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di titing na ulang tahun ni di Papua Matuganup Situa di sektorna manak tu sekretariat aka titing na so jinahon hobar tu titik cetak saderio denggam mata jaha songonima sahat ni titing di huriata di bagasa minggu sadarion taingok bema maningakoni tu jolo ni tu hatta mau lihat Tabegima paduan suara sektor Marsada.
Marindi mahita sian buku enden nomor 122 laus tapapung mapaliata kantong 1A 1B. Damini debata nasumurung sian saluhu naroha Imam mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madhita. Hatan itu hatta barita nayuli di minggu tasadarion di mana tersurat di surat ni Apostel Paulus na parjulu tuhuria Korin bidu na pasal 12 hon mamuka sian ayat 12 sahak ro di ayat 20
songonom madidok takasma tapai hutihut. Pangalaho doho ulau ni ruas sama ruas. Upamana hibuldo dagingi alai torop doanggo ruasna jala ruas na toropi majadi ho daging nasa sadai songonido Kristus. Aito di nasa sadai do dipadidi ho tuhita saluhuna gabe sada daging nang jahudi nang gorik nang hatuban nang anak mata jala tu saluhut hita di painu poto di nasa sadai ai daging ipe dang nasada ruasna tung torop do tung suranin napat di bain naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mayalani jala out suranin napinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani au mata sado dagingi di dia ma para binigian au pinggol sado dagingi di dia ma para niangkoan alai diatur ho debata do inganan ni ganup ruas ni dagingi marguru tulo moni rohana alai au sura sarua si sude behama dagingi alai nang petorop akaruasi sadado dagingi ido sahana amnak kadongan di bagasa goarni itu hatta Yesus dido encik nami na julu tiki mangajar di SD sia lili namar serahat di atas ni mejana dibuat encik manang ibu guroma saya ada lilion disukum mahami adong doguna ni lilion menurut tamu nasa sedaon ninna sip sude muriti ala somalna molohola sedalili gunani holam mangalicing naso makarizo itugas nado gabi swadong na mangalusi alai sukum masahlinari adong dogunana moholo hola sedalilion gabi sudema mangalusi dang adong ibu inna ibagasar rohana asau nangi pakke dulili mangalicing ibana dungi di papung ibu gurom mamuse sude lilion dungi dirahut manang diikat jala di pasukut tom mamuse adong dogunani liliom menurut tamu adong ibu lao marhuama lilion lao mana pualaman asayas ninna songonima dibayan ibu guron na julu mangajar hot tuhami taringo tu bangso taon namar perdomuat tu filosofi ni negara tau dibihin neka tunggalika biar berbeda tapi tetap sama aladang tarpasiding bahwa bangso taon terdiri sianaka ragam latar belakang kehidupan, budaya, bangso, ugamo, doho na asing dope. Alani aladung terika di bagasa sada filosofi nama rojahat tu Pancasila ikos sudedo boy diihot diikat di dalam satu kebersamaan. Asa boy bangsoi, asa boy negara tahun merdala doho dengan natagwari negara kesatuan Republik Indonesia. Imariko ni kesatuan yang bukan berarti menghilangkan keberagaman. Molo kesatuan didok bukanlah keseragaman, melainkan adalah adong sada kerjasama dos niroha na harmonis
Menatap tu sada tujuan, tu sada cita-cita, sada keinginan luhur. Ima tujuan ni sada kesatuan, sada hasadaun. Jala takasdo di semboyan nai bersatu kita teguh, bercerai, kawin lagi nina adong dongan nama dok songoni. Gabi pasing-asing bersatu kita teguh, bercerai, kawin lagi, inna halakan. Ala yang kohita daung bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Di sude elemen kehidupan dosongonon. Mulai adong akka perseteruan, adong konflik, gabi terjadi mak ketidaknyamanan. Adong mak ketidakharmonisan, dan adong be rasa kebahagiaan, magoma nang sukacita, dungi masih bolangam ma, dungi masih songgaham ma, dungi masih buat leheng nama, dungi masih buat podoman nama. Hidup benadong nang di keluarga nasape pisah ranjang, ala nunga holan na merebedei, marsuali doho ragam ni. Lausido na pinatorang ni Apostel Paulus nang ditonga-tonga ni Turbukta, ala latar belakang ni Huria Korinon, ima nunga mulai adong parsualan, nunga mulai adong konflik, nunga adong nama sibuan kelompok na, adong kelompok Paulus, adong kelompok Apolos, adong kelompok nisi Kefas, adong kelompok Kristus. Masing-masing mengagungkan idolana, dohot mengidolakan nang akka favorit na doho akka na asing. Molodung masa si songonito tu dang adong be hadameo di songa tongani parhuriaun, padahal nasanga diharapkan parhuriaun ni merdalan di bagasan hadameon, di bagasan hasadaun. Songon natarok naking memang daktar pasiding. Gudang do parasingan diakka parngudo taon. Headu sukun sahala sikola minggu. Kenapa Tuhan tidak menciptakan sama semua Pak Pendeta inna? Molo ditoppa di batas di holan narara, bisa kau bayangkan semua merah. Molo na merah ubukmu, na merah matam, na merah pakmu, na merah ngingim. Bisa kau bayangkan seperti apa kau berjalan? Alani ido siap panopau pesasitong na walaupun diciptakan Tuhan berbeda-beda, marasing-asing, alai sempurna do sude hobar tuaka perbedaan nai. Ketika perbedaan ini dikelola jalan dengan masih ulau-ulauna, maka semuanya akan menuju sesuatu kebahagiaan. Nang di bagasa parngonua pedang adong boi tarharapok kita boi dos. Di tonga-tonga ni sada pungua pedang boi dos. Aidang adok kola punguan ni namora. Bolo di punguan ni marga pesongonido. Molo adok punguan ni sada marga, adong do disiakkan namora, adong parkator paja, para bea cukai, adong do tukang beca, adong do tukang sorong, tukang tempel ban. Walaupun pada kenyataan na olor totong adong mabae nakka parbulat-bulatan. Hidup bana di peleseton da jolo, molo lao mamuka partangyang punguani, Roma na manguduhop partangyangani amata situa. Aboy tapuka partangyang taon akamang, dang lo pe amang situa nami. Basa, ay dang ro pe amata sibulo para biya cukai inna. Ay hola durung-durung niyan no natong, ubal ges ya durung-durung ni halakos sudi. Alay hola disadakka partikian do masa si songoni. Natadok di gudang partikian gabita bodo fenomena niakka parasingani, adong sadapunguan dengan berbeda status sosial,
alai sude perbedaanon gabe woyon saroha sa pikiran, satu di dalam suka, satu di dalam duka, rapna sida bolo adong namar sitaonon, rapna sida bolo adong namar las ni roha. Ido banna dong pungwani, alai molodung be pungwani tidak lagi dalam satu memelihara kesatuannya, ido banna gudang marpoca. Tabereng ma nama baik akapunguan na baik akapunguan yakka na cerdas, aka ikatan profesi ngatabereng arong do na marbulaan ikatan profesion. Ala masing-masing mulai ada kepentingan na menunggangi. Ala nido ban Apostol Paulus menganalogikan huriai songot pamatang ni daging taon. Dia menganalogikan hasadaun ni huriai iko songon akaruas ni na adong di pamatang taon ubay dedok naking di topik minggu tai hibul do dagingi alai torop ruas na di daging taon adong pinggol, adong mata, adong igung, adong ngi, adong tangan, adong pat. Sudah ngadi piakod debata sesuai dengan tempatnya. Moloro pinggolon didok tumataon. Kau sombong kali kau mata, holak kodo di depan. Ayaw saya holak na di pinggir-pinggir do inna. Atong songonomay gati tempa mahita inna. At sugari gabi mataon di pinggiron, pinggolon di jolo. Tu dia do hamulau mardelen, tu sia mudo, tu sabirang do. Songoni do nang pamatang tau jok do dibain analogi cerita nama si saritaan. Ro tangas sia mun di do tu tangas sia birang, ay sobong mahopang tangas sa birang. Ayaw do nuja pak karizu, hape holako do dapo sa cici songo cici ni pardita si burono ninna. O cicin na murah do beon. Cicin ni ngataan na berhilok kilongi. Na juk ni adi batu dunai. Hape odo manekekan, odo karijo. Jadi ba ro matanga sabirangon. Ayo na berhilok kilong do pang kawanin na. Bereng jo muloro akan ater hormat holako do di jalang. Moloro hula-hulai hodo di jalang. Ay mada, ay heado hudok. Hulia tangas sabiraku itorido. Daun na sumerede tina tangas semunon. Atong idu habe ateina. Dungi gabe mardus ni roha manasida. Dang masih saritaan. Hamunak kadongan songonido nang ragam kehidupan. Napi nasaha ni debata di bagas ngoluta di tonga-tonga ni hurian itu hatta. Didok bahwa kita naung terdiri di bagasan guarni Kristus gak bisa ada pamatang. Semua orang yang telah dibaptis dalam Kristus adalah dalam satu tubuh Kristus. Napor siai gak bisa ada alani sada di bagasan todi nasa sadai. Karena kita telah dibaptis di dalam roh yang satu. Tetapi kita tidak sama dalam semua talenta. Tidak sama dalam kehidupan. Adong dohita di son namora. Adong pejabat. Adong nasatong namora. Adong nasatang pogos. Adong namora jong. Adong napogos jong. Sama juga dengan seluruh talenta yang kita miliki. Adong parjamita, adong akasitua, adong parmusik, adong multimedia. Dohonot tama saya yang paling utama di gereja ini. Ayang go sumarjamita au ayahatang ihonom muna. Tu sedei maho badita molo sorohami ise jamitamu. Manang dokonon ni parmusik par songlile Roma do parmusikon. Hamil na paling utama inda. Bah itu rom multimedia di bae marlungung-lungung. Asal nong tabo be musik mi inda.
Amunak kadongan, dangadong na merasa paling utama di jolon itu hatta. Semua kita yang punya kehidupan yang berbeda, talenta yang berbeda, seharusnya perbedaan ini, keberagaman ini ketika dikelola dengan baik, songon orkestra, disipar piano, disipar organ, disipar sulim, disipar kor, lalu ketika digabung dengan indah, taberndo sangat menggugah. Moludung maret desa ada orkestra yang begitu ramai, melahirkan sebuah pesona yang sangat menakjubkan. Songonido HP kebersamaan di tonga-tonga ni huria songo pamatang ni Kristus, songo na pinasaha ni turpukta sadarion. Keberagamatai kebersamaatay, para singatay ikon kelolautai doho dinggan, moloau nagumogo unang lias rohaku mamereng nagale. Justru kekuatan saya itu dipakai Tuhan untuk boleh menuntun orang yang lemah. Togu tangan nai asa doho tiba nagogo. Moloho nau pistar, jangan pongah dengan kepintaranmu, tetapi pakailah juga kepintaranmu juga untuk mencerdaskan orang lain. Ayhalak batak pe didok dui nabi suk napunahata naoto tupang gadisan. Alani doha munak kadonga molo didok hibul dagingi ala torop ruasna banyak anggota tubuh tetapi satu tubuh, kesatuan kebersamaan itulah sebenarnya yang menjadi cita-cita sejati daripada Tuhan di tonga-tonga ni huriana, di tonga-tonga ni porngolota, ay halak batak pedidok do ikos sada songon dayon, aek unang dua songon dayon tuak. Kesatuan ikon saurdut, boy melangkah seirama, sepakilalaan, seperasaan, sepenanggungan di dalam kehidupan. Ido jauh-jauh tu hita molo didok diturpuk tahun hibul dagingi alai toro ruasna, itu menandakan bahwa kita telah satu di dalam Tuhan. Alaniha munak kadongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus dihita penagale, jangan pernah kita merasa tidak berguna. Ayah orang margunau di huriau. Cadong lapataku na bogos duau nagale duau. Tidak demikian, sesuatu yang kecil dapat menyempurnakan yang besar. Pada bisu madok na binoto ni naoto olo dorang binoto na pistar. Untuk itu yang kecil bisa melengkapi yang besar. Dan yang besar bisa menanggung apa yang dibutuhkan, yang diperlukan orang yang lemah. Molodung songoni kita akan merasakan sebuah kenyamanan. Songo di keluarga dui. Molodung do keluarga di dalam satu kesatuan. Sadaun baru nampak sebuah keluarga. Tadi dema sada keindahan satu rumah tangga. Alai molodung do acak-acakan, molodung do holanna konflik. Kita bisa bayangkan bagaimana adanya keluarga yang broken home, nah hancur-hancuran. Ido bain na dihapor luhon, asa buhita sada takas do diro naking ikoto di ido napa sadaho kita. Membiarkan roh Tuhan menuntun kehidupan kita, itu yang boleh mengikat kita satu sama lain. Mangihot kita di bagasan ihotiho natogu dang tariho arta. Sotung dia to koa mangartami boy mangihot membuat utuh keluargamu. Tidak. Tapi ikatlah dengan cinta kasih daripada roh Tuhan. Sehingga ikatan itu ikatan yang kokoh, ikatan yang tidak bisa terlepaskan oleh kondisi dan situasi yang bagaimanapun. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan marhite hatam. Pasu-pasu mai jala loas matodim totong mangarahut tami.
akkana porsea di anakmu Yesus Kristus, dirahu todi porobadia, asa tugu ihot-ihot ni parsauran nami, terlumobi di tonga-tongani huria, di tonga-tongani keluarga, langsung nang di tonga-tongani bangsa dohok negara namion. Macayulido molohu padimu di mukami hasadaoni, jalaido mabaik kami gabi tugu, gabi boy Tuhan margugu, laho majalahi akka ari-ari di perdalanan ningulu nami. Songoni mana kuriamon, sudedo hami meragam diakka si lehon-lehon, alai naing mahami sude mangarajumi, para singan yakka si lehon-lehon mi, hauli odoi, dang nama baik kami gabi marsirang, manang marasing, alai malohu padomu hami, akka para singan ni si lehon-lehon mi, gabi jupang ma akka parsauran para lea-leon, parhuriaon, na mga lehok kadameon, hasonangan di bagasang ulu nami. Mauliate ma Tuhan, pasu-pasu masa dok ruas ni huriamon, tarlumobi di tonga-tonga ni akka keluarga, asang giat nang todim mangarahu nasida, asa do si anakka parsalisian, do si anakka perseteruan, asa mardame sonang akka suami istri amatu yanakon, akka yanakon nami namarhaha maranggi, gabi boy masonang pakilalan nami, dang tarbay narta mangarahuti, dang tarbay kasangapon, alay holato dimto di porbadieido, ihot-ihot rahu-rahu natugu, mabay gomos, akka parsauran nami. Utangi ako kami akka dongan nami Tuhan, na di bagasa nakka pergumulan, na di bagasa nakka konflik alan yakka persoalan, padumu manasida marhite todim. Songoni dongan nami akka natongom marsahi dope, natongo gale dope, dang lupa hami mabuan naposom, amanami amang situatiopan silitonga, na marsiranggu dope di bagasa parsahir tonna, ali Tuhan tung asi maroham, tung surdukko tanga munasun hinagugui, mama sumasu maho marhite sudiak ka pangubati doho uba na pinanganna. Songoni na poso mama nami amang situ MP si barani, natong dope di bagasan perawatan doho pemulihan, ipe Tuhan tong doho buak kami tuho, nunga songoni leleng ibana na marsiranggu di parsahiton nai, lam lehom ma hahi pasom marhite pasu-pasum diakka sude ubat nang pangubati pe. Songoni na sohaguarak kami akka dongan nami ati kadong maing na pihak di rumah sakit, manang akka na pihak di tonga ni bagas nabi, ho matuham marhite to dimna margugoyhon nasida. Utangi ako kami Tuhan, sude akka ulau di huriamon, diakka pungua, diakka seksi, kategorial, nanaing patupak kabona taon, makkalasod dohok mamonai, parsitutuon nasida madalani tahun 2025 on, loas nama nasida marlas niroha di bagasakko, mangaitok gogo nasiakko, asang giat sude Tuhan, akka nasinakapan nasida, honaing marsangap jala marmulia. Utangi ako kami Tuhan nami, nangakayanak kon nami sa luhukna, akka na marsikola na markarejo na mga lului parkarejoan na, ho matotong na madongani, mga ramoti to dima nang na manguluhon nasida, asang giat totong Tuhan nang nasida pe, boy di bagasan tugu ni roha, lau madalani pardalanan ningguluna. Hutang yako kami dohok bang sunang negara namion, songon filosofi ni bangsa nami
berbeda-beda tetapi tetap sama. Songonima Tuhan marhite akka dasor ni bangsa nami ang dia boy hami sada nang pe marasing-asing akka suku akka budaya asa boy hami Tuhan demak jala di bagasan hasadaon madalani bangsa namion pasu-pasu pamareta nami asa mardonga bisuk nasiyako mangalehon na dumenggan di bangsa namion di bagasa Jesus martangiak kami. Amin. Marede mahita sian buku deta nomor 650 mamukaya sada laos tapasaha piliata na paduahon. Tapasah ma pilihan na tapapungon tuadopan itu hatta martang yang mahita. Ali di bata manami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na dingga dohok na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti
asahu parhasia kami pilianon patibul hokarajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalapu tadahami gudang ni silehol-lehom itu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang, sai pinar badia maguarmu, sai ro maharajaumu, sai sau malomo ni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadari okang ulua siapari, sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramuti Tuhan de batama hong. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasau rohoma damena tutodim. Selamat hari Minggu Madihita.